Hpakan Maw Si Zam re kaw Wunpawng amyu sha Sinlung Hpung amyu shayi komiti kaw na woi awn let, manu jahpu n la ai sha lungseng ret lata hpaji sharin ya ai lamang hpe October shata praw kaw nna bai hpaw sharin nga sai lam na chye lu ai. COVID-19 ana zinli kap bra masa tsang ra ai majaw, wunkat hpe pat da ai rai tim, ana zinli kap bra ai masa hta hkan nna, hkyem sa wa ai masa rai wa sai majaw, bai hpaw sharin ya ai re hte, ya aten hpyen yen dabang hkan na myit lawm ai ramma marai 10 jan sa du sharin hkam la nga ai lam na chye lu ai. Kani nang hpam hta hkrat sum nga ai amyu shayi ni hpe prat madang bai shading sharai ya lu na matu hte, lungseng ret lata hpaji hte gumhpraw shang ai kanbau magam bungli langai lu na matu yaw shada let, lai wa sai shaning ni kaw nna hpaw sharin ya nga ai wunkat re hpe mung chye lu ai. Ndai sharin wunkat hta lung nga ai amyu shayi ni hpe mung, lungseng ret hpaji sharin ya ai sha n-ga, kaga shang gumhpraw hku lu na matu mung ahkaw ahkang ni jaw da ai lam, Wunpawng amyu sha Sinlung Hpung amu madu, Sara Dashi Naw Lawn tsun ai. Lahkawn za ne ta, jawk ta ne, hpaw sharin ai garam sharin ai hpe gaw, shanhte ndai lahkawn ngai pyi shanhte lu gara ngut sa nga yang gaw, pa shanhte gade, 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 ngu na shanhte ndai kanbau bungli e, shanhte lu lawm lam hta lu pyi jaw ya ga nga, hkansakwin nga gaw, lai hte ku jaw hpoi nga. Anhte dai gaw, si wa sa nga yang gaw, anhte ya dai Hpakan Seng Tawng Kaman ndai amyu shayi magam tabung seng garam dabang e bai jat galaw na pru yu sa sa lam lu dai hkan ni sha rai, shi sai ni gaw sara hku na bai sara jahkrat ya ma wa na la. Wunpawng amyu sha Sinlung Hpung gaw matut nna mung, Hpakan Seng Tawng mare kaw lungseng ret dabang hpaw na matu mung hkyen madang nga dingyang re hpe chye lu ai.